po wszystkich trudnościach i komplikacjach wokół wejścia filmu Pokolenia na ekrany, po tym niefortunnym przeglądzie z biurem politycznym, nastąpiły jeszcze przeróbki, nastąpiły jeszcze wycięcia, jeszcze zmiany. Film leżał przez kilka miesięcy i zdecydowano się wreszcie film pokazać. Myślę, że to miało też, łączyło się to też z tym, że w tym czasie nie było wiele polskich filmów. No i ci, którzy wyprodukowali ten film, w jakiś sposób czuli się odpowiedzialni, że tego filmu nie ma. I wreszcie zdecydowano, żeby film pokazać. No, film był swojego rodzaju ewenementem, bo takich filmów przedtem nie było. Nie było takiej muzyki do filmu, jak napisał Andrzej Markowski. Nie było takich zdjęć, jak Jurek Lipman zrobił. Aktorzy nie grali tak jak Polański, czy jak Zbyszek Cybulski, jak Janczar, który już był znany z filmu wcześniejszego. Krótko mówiąc, no, film był swojego rodzaju ewenementem. Nie było takich scen, jak właśnie ta, o której opowiadałem, śmierć Jasia Krony, który ucieka klatką schodową i rzuca się w przepaść. Myślę, że młoda publiczność przyjęła ten film jako swój film. Ale ja i ze względu na to, że film nie był zmontowany tak jak ja chciałem do końca, że wypadło szereg scen, które mnie się wydawały wartościowe, że to trwało tak długo i ja się nigdy nie przypuszczałem, że film natrafi na takie opory, nie byłem szczęśliwy. Też i ja czułem, że mogłem zrobić ten film wyraziściej, lepiej, że to nie jest to, co ja potrafię zrobić. I w związku z tym przez rok nie robiłem filmu żadnego. Zrobiłem film dokumentalny o rzeźbiarzu Ksawerym Dunikowskim, który się nazywa Idę do słońca. To był mój następny film. Przez cały rok nic nie robiłem. I to było spowodowane też tym, że szukałem jakby swojego miejsca, a też się zastanawiałem, czy jeszcze raz nie wracać i nie próbować malarstwa. Może jednej rzeczy nie opowiedziałem w międzyczasie ważnej. W czasie studiów w Krakowie, a potem i w Łodzi, ponieważ ja ciągle czułem się człowiekiem niewykształconym. No nie dlatego, że nie miałem matury, tylko że dookoła mnie wszyscy coś więcej wiedzieli niż ja. Przeczytali jakieś książki, których nie zdążyłem, nie wiedziałem, że w ogóle istnieją. Widzieli jakieś filmy, znali sztuki teatralne. W związku z tym, czy to była Akademia Sztuk Pięknych, czy to była szkoła filmowa, ja starałem się wszystko, co jest możliwe, zobaczyć. Wszystkie przedstawienia w Krakowie w tych czasów widziałem, znam i pamiętam. Spisałem sobie 100 pierwszych książek, dlatego że to jest ciekawe. Jan Kot, znany krytyk teatralny, napisał taki esej 100 pierwszych książek, ponieważ uważał, że, a to był fakt, wszystkie książki polskie w ogromnej ilości zostały przez Niemców zniszczone i spalone, wywleczone z bibliotek. Więc należało wydrukować nowe książki, no, żeby społeczeństwo, żeby się tworzyła nowa elita, przede wszystkim, żeby się tworzyła nowa polska inteligencja. No i trzeba było sobie odpowiedzieć na pytanie, co ta nowa inteligencja ma przeczytać. Jan Kot spisał właśnie takich 100 pierwszych książek. Ja to dokładnie przepisałem. No i starałem się te książki, one się wychodziły niektóre po wielu latach, ale w końcu prawie wszystkie się pojawiły. No także to był dla mnie jakiś wskaźnik, co ja mam przeczytać. Filmy, które mam obejrzeć. Oczywiście w Polsce my oglądaliśmy na początku bardzo niewiele filmów zachodnich. W związku z tym od czasu, jak pojechałem na festiwal filmowy do Cannes,
z filmem Kanał. Starałem się zobaczyć tam wszystkie filmy, które nie przychodziły do Polski. Potem już niektóre przychodziły i były oglądane tylko na zamkniętych projekcjach. Także starałem się w miarę swoich możliwości obejrzeć wszystkie muzea, być wszędzie, wszystko widzieć i to stanowiło powoli, nakładając się na siebie, jakby moje ogólne artystyczne wykształcenie, które, dobrze mnie się wydaje, zostało wysterowane w Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. I dlatego pokolenie było dla mnie takim, no jakby nie było dla mnie zwycięstwem na tej drodze, na którą miałem wkroczyć. Może dobrze się stało, że ten film oceniałem krytycznie, dlatego że i Kanał, i Popiół, i Diament myślę, że wiele na tym zyskały.